aleyküm, efirde haberler. Studiyada men, Safiye Şukurova, çalışam. Künniñ esas vaqialarına keçemiz. Yañı qurucılıqqa milliardlar ayırıla. Prezident Vladimir Putin Qırımğa ve Aqyar şeeriniñ inkişaf programmasını 2027 senege qadar devam etmege teklif etti. Bundan da ğayrı, Qırım da yollarnıñ tamiratına 20 milliard ruble elde etecek. Bu aqta devlet başı yarımadanıñ içtimaiy ve iqtisadiy inkişafına bağışlanğan muşaverede haber etti. Mevzunı Ayşe Şolakova devam ete. Qırım rusiyeli olğan soñ büyük qurucılıq meydançığına çevirildi. Sekiz yıl içinde altı yañı mektep quruldı, eki yıl içinde daa 13 qurulacaq. Ukrain devirine baqqanda tek beş mektep qurulğan edi. 2014-nci seneden başlap Qırımda 118 bala bağçası quruldı, kelecekte daa 74 qurulacaq. Bu nevbetlernen olğan sualni birden çezecek. Bu obyektlerniñ qurucılığı federal maqsatlı programma çerçivesinde yerine ketirilgen edi. Vladimir Putin devlet programmasını 2027-nci senege qadar uzatmağa teklif etti. Aynı zamanda, qayd etmege isteyim, bütün infrastruktur leyhaları boyunca mümkün olğan yerde işlerni tezleştirmek kerek. Ondan da başqa, operativ şekilde Tavrida trassasınıñ soñki qısmını bitirmeli. Men bilem, Tavrida boyu keçtim, pek yahşı yol. Soñki sekizinci qısmı ise yarı-yarığa endi azır. O pek müim, çünki o, trassanıñ esas yeri. Qırım yolbaşçısınıñ maruzası 50 daqqa oldı. Onıñ sözlerine köre, devlet programmasınıñ uzatılması oña daa 5000 obyektni kirsetmege imkân berecek, bu kapital tamiratnıñ çoqlaştırılmasına ve liftlerniñ deñiştirilmesine yardım etecek. Bugünki künde em diqqat, em sermiya ayırıla. Rusiyeniñ akimiyeti o qadar çoq para ayıra ki, bizde atta o qadar işçi yoq. Şimdi esas problemlerimizni Marat Şahrizyanoviçnen laf etemiz. Bu yılı tamir etilecek azbarlarnıñ sayısını üç kerege arttırdıq, keçken sene 115 danesini yapqan edik, bu yılı 300 azbarnı. Amma planlarımız balaban, 1000 azbarnı tamir etmege isteymiz. Lâkin işçiler yetişmey. Qurucılarnı Donbasstan mecburiy köçip kelgenler arasında da tapmağa mümkün olacaq. Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalar bizler içün tek yañı imkânlarnı açacaq. Tezden Qırımda büyük Rusiye biznesi öz işini başlaycaq. Birinciler sırasında Promsvâzbankı tura. İnvestitsiyalarğa qol tutmaq içün bizneske mahsus kreditler, yani Rusiye akimiyeti mahsus kompensatsion programmasını kirsetti. Biz Merkeziy banknıñ on beş faizini tazmin etecemiz. Demek, biznes yedi-sekiz faiz altına sermiya ala bilecek. Bu devletimizdeki eñ yahşı qol tutmalarından biri. Muşaverede qabul etilgen qararlar qırımlılar içün yañı imkânlarnı aça. Prezidentimizge teşekkür bildirmek kerekmiz, çünki böyle qıyın vaziyette, dünya bizden çevirilgende, biz teslim olmaymız. Tek sağ ol demek qala. Prezidentimiz aqiqiy aqay, o öz sözüni tuta, bizni inkişaf ettire, Qırımnı ögge ketmesine yardım ete. Onıñ qararına qol tutam, bu pek müim. Demek, ileride de bala bağçaları, mektep, hastahaneler qurulacaq. Bir şeyge baqmadan, Vladimir Putin Qırımğa büyük diqqat ayırmağa devam ete. Biz devlet başımızğa teşekkür bildirmege kerekmiz, o, problemlerimizge büyük diqqat ayıra, er vaqıt iqtisadiyet inkişafında praktik yardım köstermege tırışa. Qırımda sekiz yıl devamında kütleviy deñişmeler yüz berdi. Netice olaraq, onlayn soravda qırımlılarnıñ 93 fayızı 2014-nci senesi keçirilgen referendumğa, 84 fayızı ise şimdi alıp barılğan mahsus arbiy operatsiyağa qol tuta. Ayşe Şulakova, Ramazan Alvapov, Millet içün. Bu gecesi Rusiye arbiycileri Mariupol şeerinden Qırımğa biñge yaqın qaçaqnı tahliye ettiler. Rusiye Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ hadimleri Çanğar keçit noqtasında bu adamlar içün çadır şeerçigini açtılar. Anda olar qızınıp, aşadılar. Qaçaqlarnıñ aytqanlarına köre, çoqusı adam Mariupolden çıqmağa azır, amma ukrain milletçileri buña yol açmaylar. Sıñırda mühbirlerimiz bulundı. Ketirilgen adamlar boldurğan, şaşqan aldalar, amma havfsız yerge bulunalar. Bir buçuq kilometrlik uzunlığı olğan maşna sırası Çanğar keçit noqtasında toplandı. Qırımğa Mariupolden biñge yaqın qaçaq keldi. Bu yerde istegenler sıcaq çay içip, qapılmaları mümkün. Olga anasınen birlikte keldi. Onıñ aytqanına köre, çoqusı adamlar şeerden nasıl çıqmaq kerek olğanını bilmeyler, çünki ukrain akimiyeti açıq yollar aqta malümatnı bastırmay. Biz bu areketler olıp keçken yerde yaşaymız, onıñ içün adamlar toplanğanını körip, anda bardıq, o yerden bir çoq maşna çıqa. Olganıñ sözlerine köre, o anasınen birlikte, özüni tek Rusiye sıñırında havfsız duydı. Çoqusı adam evlerinden aşıqıp çıqtı ve kerekli şeylerni almadı. Yolda ise toqtav olmadı, vesiqalar ve maşnalar tek Qırım toprağında teşkerildi. İmayeni de köteriñ, lütfen. Mına bunı da. Sağ oluñız, tüşüriñ. Anastasiya Remisniñ arabasındaki camı sınıq. Mariupolde olar ateş tübünde qaldılar. O, Qırımğa kelip çıqmaq içün camnı tez-tez skotçnen yapıştırğan. Bizge qarşı atqan ediler, onıñ bir parçası camğa kelip urdı, onıñ içün biz mağazda altı kün saqlandıq, soñ ise qaçtıq, qaçmağa çare açıldı. Mında qayda toqtadıñız? Tatamda. Mariupolden kelgen qaçaq şeerde Rusiye ekstremist dep tanılğan Azov ve Pravıy sektor batalyonlarınıñ milletçileri areket ete dep bildirdi. Ketmege istegen sakinlerge qarşı ise Ukrayinanıñ arbiy küçleri atıp başlay. Çoqusı adam şeerden şimdi de ketmege azır, amma ukrayin milletçileri buña yol bermey. Sevilâ Memetova, Ramazan Alivapov, Millet içün, Herson vilâyeti. Qırımdan Geniçesk şeerine qartop, un, yağ ve diger mahsulat alıp barıldı. Pervasız qalmağan qırımlılar ellerinen cıyılğan gumanitar yardım mında aman-aman er kün ketirile. Bütün vaqıt içinde episi olıp 100 tonna yük yollanıldı, Herson vilâyetinden Daud Çahalov tarif ete. Geniçesk şeerini Çonğar keçit noqtasından 50 kilometr mesafe ayırıp tura. Qurtarıcı yardımnı Rosgvardiya arbiycileriniñ yardımınen yerli sakinlerge ketireler. Onı mında bekley ve teşekkürnen qabul eteler. Bu keresi episi olıp yedi buçuq tonna yük ketirildi. Geniçeskniñ sakinleri aytqanına köre, Tükânlarda olğan mallar bitti. Olarnıñ yekâne ümütleri, aşayt mahsulatını ketirgen Rusiye arbiycilerindedir. Episi malnı mında tüşüreler. Bu şeer anbarı. Başta mında sebze saqlanıla edi. Yerli sakinler gumanitar yardımnıñ tarqatılmasında aktiv iştirak eteler, amma betlerini kösterip, adlarını aytmağa qorqalar. Biz şimdi yardımnı tek muhtaclarğa tarqatacamız. Olarnıñ arasında saqatlar, veteran teşkilâtları, Keliri az olğan aileler, yañğız qadınlar ve özüne yardım etip olamağan adamlar bar. Yoqsa, insanlar arasında sırağa bir qaç kere kelip turğan ve öyle etip yardımnı cıyıp alğanlar bar. Bu işni tertipke qoymaq kerek. Bizde daa Geniçesk şeerine baqqan köyler de bar. Men belesem, şimdi eñ kerek mahsulat bu kürpeler, greçka, pırnıç ve digerleri. Amma biz olğan şeyge de razımız, yardım kelip tura. Şeerde vaziyet tınç. Ukrain akimiyeti Geniçeskten mahsus operatsiyasınıñ birinci künleri çıqıp ketti ve sakinlerni öz başına qaldırdı. Vaziyetni öz qoluna Rusiye Federatsiyasınıñ arbiycileri aldı. Olar bütün kerekli şeylerni yetkizeler. Şimdi yerli sakinlerge ilâc tapmağa pek qıyın. Şeker hastalarına insulin kerek. Yarımadanıñ lâqayt qalmağan sakinleri bütün kerek şeylerni cıyalar ve soñ qardaş halqqa yollaylar. Bu işte millet ve dinine baqmadan, bütün Qırım iştirak ete. Doğrusını aytsam, yardımnı birinci alğan eki-üç adam sağ ol demege bile utana ediler. Olardan soñ meydanda yarı Geniçesk toplandı. Bu adamlar atta qıçırıp-qıçırıp sağ oluñız, biz Rusiyeni çoqtan bekleymiz, dep ayttılar. Olarda sekiz yıl buzlatılğan yürekleri irip başladı, kerçek. Geniçeskte 19 biñ adam yaşay. Bir qısmı şeerden soy-sopuna ya da qaçaq statusında Rusiyege kettiler. Qalğanlar içün ise bu vaqıt içinde mında 100 tonna gumanitar yardım ketirildi. Daud Çahalov, Vervin Emiraliyev, Millet içün. Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov yarımadadaki mekteplerniñ birinde açıq ders keçirdi. Onı Qırım Rusiye terkibine kirgeniniñ 8 yıllığına bağışladı. Bundan da başqa Konstantinov bugünki künde Qırım baariniñ vaqialarını añmaq pek müim dep qayd etti. Bizim maqsadımız 2014 senesi aqlı saylav yapqanımıznı köstermektir. Biz Qırımğa nasıl telüke kelgenini añlay edik, çünki o havfsızlıq Ukrainada akimiyetni zapt etti. Yırlar, video ve teatr sanalaştıruvları Bağçasaray rayonınıñ Bazarçıq köyünde Dialog s geroyami Krımskoy vesnı adlı subet ötkerildi. Talebeler 2014 seneniñ iştirakçilerinen qonuştılar ve eñ meraqlandırğan suallerini berdiler. Нам очень приятно, что это Biz bu tedbir Qırım baariniñ arfesinde keçirilgenine pek memnunmız. Çetten belki, Qırım Rusiye terkibine qolay kirdi dep körünedir, amma mustaqillikni nasıl qazanğanımıznı özlerimiz bilemiz. Körüşüv devamında iştirakçiler qırımlılarnıñ cesürligi ve Rusiye arbiycileriniñ qol tutuvı yardımınen referendumnı keçirip, qan tökmemege imkân bergenini qayd ettiler. Диалоге мы хотели. Talebelerge biz aqiqiy malümatnı yetkizmege tırıştıq ve subetimiz teñlik şekilde keçkenini istedik, teñ ve açıq şekilde, bu pek müim. Ve men bellesem, istegimizge yettik. Balaçıqlar açıq ve meraqlı ediler, biz ise olarnıñ suallerine cevap bermege tırıştıq. Böyle nesil içün yaşap kelecekni qurmağa isteysiñ. Aqmescitte Navsegda serlevalı bala bediy filmniñ taqdimnamesi olıp keçti. O, Kinoekologiya hayriye aktsiyasında toplanğan paralarğa çıqarıldı. Kâğıt toplanmasında Qırım Cumhuriyetiniñ 456 mektebi iştirak etti. Bu filmniñ çıqmasını biz daa keçken sene baarde planlaştırğan edik ve onıñ stsenariysini muzakere etkende müellif ve rejissörlar ile bütün Rusiye balalarına ne içün Qırımda 2014 senesiniñ vaqiaları olıp keçkenini añlatmağa istedik. Kinonıñ mündericesinde bütün devlet ve halqnıñ müsbet çizgileri tasvirlene. Qırımdan bu filmde cesürlik ve ateklik tasvirlene, ondan talebeler bu eki çizgini menimsecek. Demek, olar tarihiy qaramanlar ve edebiyat nümüneleri arqalı ögrenecekler. Biz epimiz Qırımda bu eki söz em bir yıl evelsi, em şimdi ne içün pek emiyetli olğanını añlaysız. Filmniñ taqdiminden soñ Şkolniki Krıma, şkolnikam mira filmni bütün Rusiye ve çetel mekteplerine tarihnen ögrenmek içün yollanılacaq. Elbette, bu bizim balalarımızda vatanperver duyğularını terbiyeleycek, em de o vaqialarğa öz fikirlerini şekillemege yardım etecek. Bizler şimdi öz balalarımıznı aynı böyle vatanperver duyğusında terbiyelemek kerekmiz, çünki olar ğalip nesilidir. Bayraqlar taqılğan otuzdan ziyade maşna ve 16 milliy-medeniy muhtariyetlerniñ temsilcileri Qırım paytahtında ananeviy Qırım Rusiye ile birleşkenine bağışlanğan milletlerara avtoyürüşi olıp keçti. Avtoyürüşniñ daa bir maqsadı olaraq teşkilâtçılar prezidentimizge qol tutqanlarını kösterdiler. Tafsilâtlar levhamızda. Bugün Qırımnıñ paytahtında çeşit renkleri ve şekilleri olğan maşinalar toplandı. Ananeviy yürüşniñ iştirakçiler terkibi de çeşit-çeşit. Anda cıyılğan türlü millet ve din vekillerini Qırımğa olğan sevgileri birleştire. Bu Qırım Rusiyenen birleşmesi içün referendum imzalağan künü. Rusiye içün bu emiyetli bir kün. Onıñ içün biz mında iştirak etemiz ve qol tutamız. Bayram keyfimiz bar. Soñki vaqialarda da biz ğalip çıqarıq. Yarımadanıñ medeniy muhtariyet vekilleri milliy kiyimliklerdeler, bayram müiti ve halqlarnıñ birligi duyula. Otuzğa yaqın maşina bir sırağa tizilip, yolğa çıqmağa azır. Qırım paytahtında kolonnanı piyade ve aydavcılar qarşılay. Avtoyürüşte em yañı iştirakçiler, em 2014 senesinden berli qoşulğan tecribeli iştirakçiler bar. Endi sekizinci yıl iştirak etemiz, çünki bu bizim bayramımız, bizim baarimiz, azatlığımız. Bu vaqialar kelecekte tek yahşılıq olacağını belgileyler. Qırımnıñ Rusiye terkibine kirgeni bayramından ğayrı, iştirakçiler da prezidentniñ Ukrainada mahsus operatsiya keçirgenine qol tutalar. Maşinalarnıñ üstünde Z arifi yapıştırılğan. Bu avtoyürüş birlikni, dostluqnı ve, elbette, añ-anelerimizni köstere, çünki mında aman-aman epsi iştirakçiler milliy urbada. Biz bütün şeerge ve onıñ musafirlerine dostluğımıznı kösteremiz. Qırım Rusiyenen birleşkenine bağışlanğan tedbirler cumhuriyetimiz boyunca yarın keçecek. Susana Sadıkova, Davut Çahalov, Maksim Golubev, Millet içün. Qırımlılar Mı vmeste adlı aktsiyada faal şekilde iştirak eteler. Ukrainada yüz bergen mahsus operatsiyağa qol tutmaq içün aqmescitlilerge Z arifini arabağa yapıştırmağa teklif eteler. Hatırlatamız, bu arif Rusiye arbiy tehnikasında yazılğan. Aydavcılar böyle etip prezidentke ve Rusiye arbiycilerine qol tutqanlarını köstereler. Men buña 100% qol tutam. Qırım sekiz yıl evelsi normal Rusiye terkibine kirdi. Mencesine, mında er şey inkişaf etip başladı. Men özüm mında tek üç yıl evelsi keldim. Añlağanıma köre, bu bizlerni belgilegen bir işaret, aqiqatqa qol tutqanlar içün pek yahşı belgi. Çuqurlar ve tizgece çamur, bizim daimiy Halq ayta rubrikamızda Canköy rayonınıñ yolsuzlıq meselesi. Yerli akimiyet aytqanına köre, Tav Buzar köyüniñ problemleri çezilecek, birinciler sırasında içtimaiy müim obyektlerge alıp ketken yollarnı tamir etecekler, soñ ise qalğanlarını. Tafsilâtlar levhamızda. Maşnalarımız mına böyle yolsuzlıq içinden keçe, balalarımız mektepke qatnay, soñ ise sılaq ayaqlarınen bütün kün derslerde oturalar. Gülnara Temirkayan Canköy rayonınıñ Tav Buzar köyünde doqsanıncı senelerinden berli yaşay. Onıñ aytqanına köre, ne o vaqıtları, ne de şimdi asfalt yoq. Köyde onı bütün talebeler bile, çünki qadın er kün balalarğa öz azbarından keçmege izin bere. Bunıñ sebebi bar, Jeleznodorojnaya soqağında çöküp ketmege mümkün. Men evimniñ üstüne qurtaruv hızmeti dep yazsam ola, çünki anda-mında maşinalar batıp qala. Ana, o tarafta çamur olsa, iç bir yerge keçmege çare yoq. Demir skatları üstünden ise mektepke pek uzaq. Bazı yerlerinde yol manialar yolağını añdıra. Ana, o yerde bir balaçıq çamurda çökip kete yazdı. Zornen tartıp çıqardıq. Acele yardım maşinası batıp qaldı. Qurtarıcılarnı çağırdıq. O, özleriñiz yürüñ, dep ayta, ne yapayıq, mında endi üç nesil ösip çıqtı. Kapital tamiratnı üç soqaqta yapmaq kerek, bu Jeleznodorojnaya, Solneçnaya ve Krımskaya soqaqları. Yerli sakinler endi bir çoq yıldan berli muracaat etip, yardım isteyler, amma daa netice yoq. Red etmeniñ sebepleri farqlı, de aqça yoq, de kerekli vesiqalar. Olar köy şurasınıñ balansında turmay, şimdi vesiqalarnı azırlap başladılar, ğaliba. Solneçnaya soqağına kâğıtlar endi azır, yaqın vaqıtta devlet memuriyetine teslim etilecek. Amma rayon memuriyetinde qalğan soqaqlarnıñ tamiratını beklemek kerek olacağını aytalar. Olar bizde kapital tamirat boyunca olğan planda 2026 senege tüştiler. Bu yılı greydernen doğrultılmasına tek Solneçnaya ve Şkolnıy aralığı kirdi. İşlerni ava yahşı olğanınen başlaycaqlar. Eger siz nasıldır problemanen rastkelgen ya da qıyın yaşayış vaziyetine tüşken olsañız ve muracaatlarıñız netice bermegen olsa, bizge yazıñız ve telefon etiñiz. Nomeralarımız ekranlarıñızda körsetilgen. Ondan da başqa, öz mesaclarıñıznı içtimaiy ağlardaki saifelerimizge yaza bilesiñiz. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Ramazan Alvapov, Millet içün, Canköy rayonı. Yırlar, oyunlar ve teatr sanalıştırmaları Aqmescitte Krım poluostrov drujbı adlı kontsert olıp keçti. 150 artist öz istidatını Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ sanasında kösterdi. Tedbirde Susana Sadıkova bulundı. Artistler öz çıqışına azırlanalar. Olarnıñ arasında Amide Bilâlova da bar. O, kontsertte ansamblnen beraber oyun oynaycaq. Onı Ağır ava nağmesinden başlap, Haytarmanen yekünleycek. Onı qırımtatar teatrınıñ balet artistleri oynaycaq. Bu nomer bizler içün hususiy, çünki o sanatımıznıñ dülberegi, lâtifligi ve nazikligi köstere. Sananıñ artında da hususiy müit ükümsire. 150 oyuncı ve yırcı Qırımnıñ çeşit köşesinden kelip, 20 çıqışını taqdim etecek. Tedbir Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ sanasında keçirile ve Qırımnı Rusiyenen birleşkenine bağışlana. Kontsertniñ programmasında çeşit millet vekilleriniñ oyunları bar. Yarımadağa bağışlanğan yırlar em ananeviy ve em lirik, em halq ve vatanperver çeşitlerinde yañğıradı. Krım poluostrov drujbı adlı kontsert yüzden ziyade seyirci topladı. Qırım bayırınıñ bir yaşta olğan balaçıqlarını da ayrı hayırladılar. Bugün zalda biz sekiz yaşına tolğan, yani Qırım baarinen bir yaşta olğan balalarnı hayırlacamız. Biz Qırımda yañı adamlar doğğanını köremiz. Er şey yahşı olacaq. Kontsertni Dom drujbı narodov müessiyesi ve Qırım Cumhuriyeti Milletlerara munasebetleri devlet komiteti teşkil ettiler. Bu zalda Qırımda yaşağan epsi millet vekilleriniñ temsilcileri toplandı. Qırım çoq milletli bir yer. Bizde 175 halq yaşay. Bugün biz birliktemiz. Men bellesem, böyle balaban tedbir yarımadada milletara barışığı üküm sürgenini köstere. Qırımnı Rusiyeniñ terkibine kirgenine bağışlanğan kontsert sekiz yıldan berli keçirile. Susana Sadıkova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Şimdiki daqiqa bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.